Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуссар Ирыстон дӕр хъыг кӕны Казаны фӕмардуӕвджыты тыххӕй. Цхинвалы Уӕрӕсейы минӕварады бӕстыхайы размӕ ӕмбӕстӕгтӕ хӕссынц дидинджытӕ. Донецкы Адӕмон Республикӕйы хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты республикӕйы сырӕзтмӕ стыр бавӕрд чи бахаста, уыдон. Сӕ нымӕцы президент Бибылты Анатолий дӕр. Я всегда считал, что награда, которая дает руководитель любого государства, это награда от имени народа. Хӕларадон ахастытӕ. Цхинвал ӕмӕ Владивостокы ӕхсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд хӕлар ахасттӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Казаны гимназы стыр трагеди кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ абон 12 майы Татарстаны расидт ӕрцыд фыдохы бонӕй. Республикӕйы цӕрджытӕ дидинтӕ ӕмӕ хъазӕнтӕ хӕссынц трагедийы бынатмӕ. Мӕсӕлӕйы телтӕ сӕм ӕрвитынц алы бӕстӕтӕй. Хуссар Ирыстоны адӕм дӕр хъынцъым кӕнынц ӕмӕ мӕсӕлӕй зӕгъынц фӕмардӕвджыты бинонтӕн. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ хъынцъым кӕнынц ӕмӕ мӕсӕллӕй зӕгъынц, Казаны гимназы лӕгмары къухтӕй чи фӕмард, уыдон бинонтӕн. Абон 12 майы Татарстаны расидт ӕрцыд фыдохы бонӕй. Уӕрӕсейы алы рӕтты адӕм дидинтӕ ӕмӕ цырӕгътӕ хӕссынц рӕстӕгмӕ саразгӕ мемориалтӕм. Абон нӕ президенты администрацийы парламенты минӕвӕрттӕ, министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты кусджытӕ, республикӕйы цӕрджытӕ дидинджытӕ сывӕрдтой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады размӕ. Казани иуӕндӕсӕм майы ӕрцыд стыр трагеди. Скъолайы бӕстыхаймӕ бацыд йӕ раздӕр ахуыргӕнинаг ӕмӕ ӕхсын райдыдта ахуырдзаутӕ. Уыцы рӕстӕджы ахуырадон уагдоны уыд авдсӕдӕйӕ фылдӕр адӕймаджы, ахуыргӕнинӕгтӕ, ахуыргӕнджытӕ. Фӕмард сты сӕйраджыдӕр сывӕллӕттӕ. Фыдгӕнӕг бӕстыхай фӕцис ӕрмӕстдӕр аст минуты, фӕлӕ йын бантыст фараст адӕймаджы амарын. Цӕфтӕ фесты дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Татарстаны ӕрцӕугӕ трагеди арф бахъардта алкӕцы адӕймаджы зӕрдӕмӕ дӕр. В этот скорбный час, как и все прогрессивное человечество, все граждане Российской Федерации вместе с Россией, вместе с Татарстаном. Это очень большое горе, поэтому от имени нашей дипломатической мысли мы выражаем глубокие соболезнования семьям погибших. Дай Бог, чтобы больше не было такого. Царство Небесное. Рӕстӕгмӕ исаразгӕ мемориалты организацигонд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты. Мӕсӕллӕй ныхӕстӕ фӕмардӕвджыты бинонтӕн загътой бирӕ бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Кокойты Анжела Гобозтагуындӕ Коцты Рауль Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Донецкы Адӕмон Республикӕ банысан кодта йӕ сырӕзты бон. Бӕрӕгбоны мадзӕлтты хайад исы Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр. Донецкы Адӕмон Республикӕйы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ адарддӕр сты парадӕй, кӕцыйы хайад райстой мингай адӕймӕгтӕ республикӕйы алы рӕттӕй. Уыдонимӕ аивадон коллективты, ахуырадон уагдӕтты ӕмӕ профессионалон баиугӕндты минӕвӕрттӕ. Ӕвзонг республикӕйы цӕрджытӕ хастой плакаттӕ сӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон тырысатӕ. Донецкы хӕдбардзинад хъахъхъӕнӕг ирон бархионтӕ та трибунӕйы рӕзты кадджынӕй рахастой ирон тырыса. Театрализованное шествие. В нем принимают участие более 20 колонн предприятий, учреждений и организаций города. Уый фӕстӕ театр Донбасс оперӕйы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн авд азы размӕ ӕрцӕугӕ зынгӕ цауы фӕдыл. Уӕд 2014 азы иуӕндӕсӕм майы ӕппӕтадӕмон референдумы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ расидт ӕрцыд Донецкы Адӕмон Республикӕ. Мах хъуыды кӕнӕм нӕ хъайтартӕ, кӕцытӕ сӕ цард радтой фидӕны фӕлтӕрты рӕсугъд амондӕн ӕмӕ сӕ нӕмттӕ фыст ӕрцыдысты Донбассы кадджын историйы. Уыдонӕй сӕ иу уыд Александр Захарченко, Донецкы ӕцӕг хъайтар, кӕцы фӕмард террористон акты фӕстиуӕгӕн. Уыдон сты бархионтӕ ӕмӕ адӕмон милицийы хӕстонтӕ, уыдон сты куысты фронты хъайтартӕ, банысан кодта Денис Пушилин. Семь лет назад произошло событие огромной важности. На всенародном референдуме 11 мая 2014 года 72% населения Донецкой области решительно заявили о своем желании окончательно порвать с украинским прошлым и стать на путь единения с Россией. Сегодня мы с гордостью оглядываемся назад с высоты прожитых лет. За эти годы мы еще более укрепились в правильности своего решения. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта ӕфсымӕрон адӕмты ӕххуыс ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолийы схорзӕхджын кодта кадджын нысан Донецкы Адӕмон Республикӕйы раз лӕггӕдты тыххӕй. Спасибо большое. Я всегда считал, что награда, которая дает руководитель любого государства, это награда от имени народа. Я безмерно благодарен за оценку моей деятельности по отношению к Донецкой Народной Республике. Ӕз сӕрыстыр дӕн 24 аз 11 мӕй Донецкы Адӕмон Республикӕйы сырӕзты ӕвдисӕн кӕй уыдтӕн, уымӕй. Уӕд ам уагъд цыд референдум. Ӕз сӕрыстыр дӕн Хуссар Ирыстон Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хӕдбардзинад кӕй банымадта, уымӕй. Ӕз сӕрыстыр дӕн ныры рӕстӕджы размӕцӕуӕг Донецкы Адӕмон Республикӕ. Ӕз сӕрыстыр дӕн ныры рӕстӕджы размӕцӕуӕг Донецкы Адӕмон Республикӕ кӕй уынын, уымӕй, банысан кодта Бибылты Анатоли. В 2014 году, 11 мая, сколько народу приходило на избирательные участки, вот это понимание, желание народа Донецкой Народной Республики обрести наконец-то свой путь. И сегодня то, что я увидел на демонстрации, ничего не изменилось. Более того, народ стал увереннее в себе. Цытджын мадзал адарддӕр ӕрцыд бӕрӕгбонон концертӕй. Бибылты Анатоли ма дидинджытӕ сӕвӕрдта Донецкы Адӕмон Республикӕйы фыццаг сӕргълӕууӕг Александр Захарченкойы ингӕныл. Донецкмӕ балцы рӕстӕджы ма Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта Мамиты Олегы Мамайы бинонты дӕр. Ирон бархион интернационалон батальон Пятнашка-йы командир фӕмард Донецкы Адӕмон Республикӕйы хӕдбардзинад хъахъхъӕнгӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ныхас кодта Мамайы идӕдз Ларисаимӕ ӕмӕ йӕ фырт Знауыримӕ. Бибылты Анатоли уыдонӕн ныфс бавӕрдта, Ирыстонӕй рохы кӕй нӕ уыдзысты ӕмӕ сын йӕхирдыгӕй дӕр кӕй цӕудзӕнис ӕмбӕлон ӕххуыс. Кокойты Анжела, Цотиты Марианна, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Цхинвал ӕмӕ Владивостокы ӕхсӕн онлайн хуызы бафыст ӕрцыд бадзырд хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Ацы хъуыддаг дыууӕ горӕты размӕцыдӕн куыд фӕахъаз уыдзӕн, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ. Цхинвал ӕмӕ Владивосток систы ӕфсымӕрон горӕттӕ. Дыууӕ горӕты администрациты сӕргълӕуджытӕ абон бафыстой бадзырд хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Ацы документ фӕахъаз уыдзӕн дыууӕ горӕты ӕхсӕн ӕмӕ хицӕн фадгуыты ӕмкуыст кӕнынад рауӕрӕх кӕнынӕн. Горӕт хъайтар Цхинвал ӕмӕ Владивостокы ӕхсӕн бадзырд бафыст ӕрцыд онлайн режимы. Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕфсис документ бындур кӕй ӕрӕвӕрдзӕн дыууӕ горӕты цӕрджыты ӕхсӕн фидар хӕлардзинадӕн. Уверен, что документ, который мы сегодня подписали, станет началом тесного взаимодействия. Нам предстоит большая работа, и детали нам еще предстоит обсудить в рамках предстоящего визита нашей делегации во Владивосток. Но уже сейчас понятно, что с таким позитивным настроем, доброжелательностью и оптимизмом нам будут по плечу многие ответственные задачи. Для нас большая честь, что в число городов-побратимов города воинской славы Владивостока с этого дня будет входить и город-герой Цхинвал. Владивостокы мэр Олег Гуменюк нымайы, зӕгъгӕ, бадзырд стыр ахъаз фӕуыдзӕн дыууӕварсон хӕлар ахастытӕ райтынг кӕнынӕн. Это накладывает на нас серьезную ответственность. Ведь мы представляем не только свои города, но и страны. Отношения стратегического партнерства между Россией и Южной Осетией поднялись на качественно новый уровень с подписанием вступления в силу в марте 2015 договора о союзнической интеграции. С тех пор между Россией и Южной Осетией постепенно устанавливается более тесное сотрудничество при сохранении государственного суверенитета. Интеграция происходит на разных уровнях. И сегодня город Владивосток с радостью готов принять в свою дружную семью побратимов нового члена, город Цхинвал. Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Медойты Дмитрий банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон дарддӕр дӕр архайдзысты дыууӕварсон ахастытӕ райтынг кӕныныл. Приморский крайы ныры рӕстӕджы цӕры Ирыстонӕй рацӕугӕ 700 адӕймаджы бӕрц. Цалдӕр азы размӕ уыдон ӕрбаиу сты иу ӕхсӕнадон организацимӕ. Ацы хъуыддаджы сӕйраг роль сӕххӕст кодта Дард Скӕсӕн федералон зылды Хуссар Ирыстоны кадджын консул. Мы гордимся его заслугами и рады, что сегодня мы вместе являемся свидетелями этого замечательного события – восстановления побратимства с городом Цхинвал. Владивостокы ирон диаспора активон хайад исы горӕты ӕхсӕнадон царды. Организацийӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕугӕ уавӕртӕ. Кӕстӕр фӕлтӕрӕн национ традицитӕ, мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ бацамонын ӕмӕ бауарзын кӕныны хъуыддаджы. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта Деметы Ясонӕн дыууӕварсон ахастытӕ райтынг кӕныны фӕдыл фӕстиуӕгджын куыст кӕныны тыххӕй. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий парламентмӕ бавдыста Багаты Мӕхӕмӕты кандидатурӕ уый Хуссар Ирыстоны генералон прокурорӕй снысан кӕныны тыххӕй. Парламент 10 боны ӕмгъуыдмӕ ӕркӕсдзӕн ацы фарстмӕ. Комитеттӕ зӕгъдзысты сӕ хъуыды ӕмӕ уый фӕстӕ фарст рахаст ӕрцӕудзӕн парламенты президиум ӕмӕ сессимӕ, банысан кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад кусы Цхинвалы ӕрцӕугӕ трагикон цау раргом кӕныныл. Ам нын куыд загътой, афтӕмӕй нӕ горӕты цӕрӕг йӕхи фехста ӕхсӕнгарзӕй ӕмӕ ныртӕккӕ уӕззау уавӕры ис республикон бирӕпрофилон медицинон рынчындоны. Во вторник около 22 часов в дежурную часть городского управления внутренних дел поступило сообщение, что в приемное отделение РММЦ был доставлен в тяжелом состоянии мужчина с огнестрельным ранением. По приезду на место происшествия было установлено, что 33-летний горожанин причинил себе ранение головы, предположительно из травматического пистолета. Выясняются обстоятельства происшествия. Дознание по данному факту ведет УВД города Цхинвал. В височно-теменной области справа была рана, откуда рана кровоточила прилично. Значит, сразу были наложены асептические повязки, и больного повезли на обследование, сделали рентгенографию черепа. Значит, костной патологии не было выявлено. В последующем мы дополнительно сделали компьютерную томографию. Одновременно он получал соответствующее лечение для поддержания стабильности. Пуля была извлечена, инородное тело удалили, сделали ПХО раны. Рана была дренирована, назначено соответствующее лечение, ну и перевели его в отделение реанимации. Ночь он провел спокойно, стабильно. Утром состояние намного лучше, ближе к удовлетворительному, я бы сказал. И перевели его в данное время в отделение. Больной получает соответствующее лечение, жизни ничего не угрожает. Абон ӕппӕт дунейы нысан цӕуы медицинон хойы бон. Рынчынтӕн ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс бакӕныны хъуыддаджы стыр нысаниуӕг ис медицинон хоты архайдӕн. Ацы вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг профессийы сусӕгдзинӕдты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы ӕрмӕг. Какие жалобы у вас? С поступили, да. Афтӕ райдайы алы кусгӕ бон дӕр сывӕллӕтты рынчындоны сӕйраг медицинон хо Пухаты Анжелайӕн. Фыццаг рады фӕхъӕуы сменӕ раивын, палатӕтыл азилын ӕмӕ цы куыст бакӕнын хъӕуы, уый базонын. Уыцы куыст та вӕййы алыхуызон. Зӕгъӕм, дохтыр ӕмӕ медицинон хойы хӕс у 6 рынчыны уавӕрмӕ хъус дарын. Фӕлӕ медицинон ӕххуыс кӕмӕн фӕхъӕуы, ахӕмты нымӕц вӕййы бирӕ фылдӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иуӕй-иу хатт кусын бахъӕуы ӕрмӕст сывӕллӕттимӕ нӕ, фӕлӕ ныййарджытимӕ дӕр. С детьми у нас работается очень трудно, потому что дети, детки бывают разные по возрастам. С маленькими очень тяжело, потому что малый ребенок тебе не скажет, что у него болит, где его беспокоит. И вот тяжеловато бывает, естественно. Инъекции делать тоже бывает очень тяжело, особенно капельный ввод. Надо их подержать. И мамаша в помощь заходит. Мы помощников тоже, конечно, берем с собой, чтобы сделать всякие процедуры. Пухаты Анжела ныр 30 азы йӕ хъус дары сабитӕм, аразы сын судзинтӕ. Уал азы куысты рӕстӕджы уый сӕмбӕлд алыхуызон историтыл. Была у нас история, значит, поступил к нам трехмесячный ребенок с судорогами. Мы были очень ошарашены, там температурка была невысокая, но мы бегали все дыбом, вот все отделения всех медсестер, то в реанимацию мы этого ребенка поднимали, то опять его спускали. Но этот был ребенок запомнился, конечно, потому что мы уже прошли большой страх с этим малышом. Пухаты Анжелӕйыл ахӕм цаутӕ бирӕ ӕрцыд, йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕ куыст ӕнцон нӕу, уӕлдайдӕр та моралон ӕгъдауӕй. Адӕймаг ахӕм бӕрнон куыстмӕ моралон ӕгъдауӕй цӕттӕ куы нӕ уа, уӕд бирӕ рӕстӕг нӕ бафӕраздзӕн ахӕм куыст ӕххӕст кӕнын. Фӕлӕ алы бон дӕр цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлы, уыдонмӕ нӕ кӕсгӕ йӕ зӕрды нӕй йӕ професси баивын. Нравилось возиться с детьми. И выбрав эту профессию, я не жалею об этом. Я уже 30 лет работаю с детишками. Видела всяких детишек. Разных-разных, даже с патологиями детки. Но бывает тяжело, конечно, на таких детей смотреть, но привыкает человек как-то, потому что с детьми надо возиться. Ацӕугӕ азы коронавирусы пандемийӕ куы фӕзынд, уӕд Пухаты Анжела фыццӕгты нымӕцы хъуыды дӕр нӕ кодта, афтӕмӕй ацыд сырх зонӕмӕ ӕмӕ ам фӕкуыста 5 мӕйы. Первый месяц это был вообще, мы не успевали работать. Персонала у нас не хватало, персонала рук у нас не хватало, сестринских рук, а больных было очень много. Было очень тяжело, но мы как-то справлялись. Пухаты Анжелӕйы нын раппӕлыдысты йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ йӕ рахуыдтой, йӕ хъуыддаг хорз чи зоны, ахӕм специалист. Уый хӕларзӕрдӕ адӕймаг ӕмӕ алы хатт дӕр тыхст адӕймагӕн баххуыс кӕнынмӕ вӕййы цӕттӕ. Рынчынтӕм дӕр ын ис аудгӕ ахаст, загътой нын уыдон. Анжелика Таймуразовна работает у нас с первого дня открытия детской больницы. И с первого дня она показала себя с хорошей стороны. Она грамотный работник, профессионал в своем деле. Очень важно, что у нас бывают и часто конфликтные ситуации. Она их очень безболезненно разруливает. Постоянно мы работаем над повышением квалификации своих медсестер. И в этом нам помогает, конечно же, главная медсестра. Но я особо хочу добавить то, что когда больница была перепрофилирована под ковидную, с первого дня до последнего Анжелика Таймуразовна работала здесь без выходных. Она очень чуткий человек, очень чуткий, деликатный. Что очень важно вот в детской больнице, вот именно эти профессиональные качества, вот человечность, чуткость, деликатность, они именно с родителями, с детьми, с медперсоналом. Это же очень важно, и это учитывается. 30 азы медицинӕ ӕмӕ куысты уавӕртӕ дӕр тынг фӕивтой, фӕлӕ медицинон хойы куыст ӕнцондӕр нӕ кӕны, зӕгъы нӕ сюжеты хъайтар. Йӕ куысты рӕстӕджы Пухаты Анжела хорзӕхджын ӕрцыд цалдӕр хорзӕхӕй. Мах ӕй куы бафарстам, йӕ профессионалон бӕрӕгбон куыд банысан кӕндзӕн, уӕд нын дзуапп радта, зӕгъгӕ, куыд ӕрвылхатт, афтӕ ныр дӕр йӕ коллегӕтимӕ йӕ куысты бынаты. Биазырты Стелла, Хъоцты Александр, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы уагъд ӕрцыд турнир шашкӕтӕй. Ерысты хайадисджытӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ чи систы, уый фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы районы спорты хайад бацӕттӕ кодта турнир шашкӕтӕй. Хайад сӕ райстой районы иууыл хуыздӕр хъазджытӕ. Ӕдӕппӕт призтыл тох кодтой 12 спортсмены. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уыдон иууылдӕр уыдысты иу къорды ӕмӕ кӕрӕдзимӕ акодтой фӕйнӕ иу партийы. Абоны турниры хайад исынц нӕ районы фылдӕр хъӕутӕ: Цъунар, Дменис, Сатихъар, Тъбет, Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты хайады управленийы, администрацийы хайӕдтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Турнирмӕ хуынд ӕрцыдысты афтӕ сӕ хъӕуты мидӕг бынаты тыхджындӕр хъазджытӕ чи сты, уыдон. Ноджы мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ нӕ абоны турниры куыд афтӕ азты мидӕг чи ис, ахӕм адӕм хъазынц, ветерантӕ, афтӕ ма се хсӕн ис ӕрыгон фӕсивӕд дӕр, кӕцытӕ нӕ ныфс ис, сомбоны кӕй равдисдзысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хъӕзтытӕ иууылдӕр акӕнгӕйӕ иууыл фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ ерысты уӕлахиздзау ссис районы администрацийы финансон хайады минӕвар Тедеты Николай. Дыккаг бынат бацахста Къостайыхъӕуы скъолайы директор Тыбылты Алексей ӕмӕ ӕртыккаг та ссис адӕмон нывгӕнӕг Гӕбӕраты Борис. Фӕсивӕды хсӕн та иууыл цӕттӕдӕр разынд Бикойты Станислав. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕй ӕмӕ кубоктӕй. Хуриты Батрадз, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут 13 майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знавыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 14 градусы хъарм. Дзауы районы дӕр хур боныгъӕд бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 10 градусы хъарм. Къуайсайы ирд боныгъӕд бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 10. Ленингоры районы хур боныгъӕд бонӕй 25 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11 градусы хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ирд боныгъӕд бонӕй 27 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 13 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.